Бур ӝытэн! Студиын Александр Бикузин. Тодмато шаерысь иворъёсын. Нош кутскыны ӵектӥсько валтӥсез бордысен. Удмурт кылъя тодон-валан басьтон ӧрын шугъяськонъёс луыны кулэ ӧвӧл. Прокуратураен дышетскыны лэзьымтэ книгаосты воштозы. Ортчем шутэтскон нуналъёсы сюресъёс вылын куинь адями быриз. Ваньмаз учыръёсын янгыш луо ӝоглыкъя куронъёсты быдэсъясьтэм водительёс. Бускель улосъёсысь удмуртъёслэн туэ гужемзы узыр вал. Кировын выль ӝук сиизы, нош Башкортостанын «Чакара» фестивальын шулдыръяськизы. Удмурт кылэз дышетонын выльдӥськонъёс. Туэ тулыс Удмурт Элькунысь прокуратура дышетон но тодос удысъёсъя федерал службаен радъям эскерон улсын кат тӥянъёс шараяз. Удмурт кылъя, литературая но мукет йӧскалык кылъёсъя куд-ог учебникъёс кун программа улсын ужась федерал списоке пыртэмын ӧвӧл. Озьы со дышетскон книгаосты уже кутыны лэземын ӧвӧл. Кызьы мытозы выль дышетскон арзэс удмурт школаос, таяз адӟытонамы. Эгра ёросысь Сеп школаысь дышетӥсь Татьяна Селивёрстовалэн удмурт кылъя пӧртэм пумо книгаосыз. Трос выльёсыз берло дыре поттэм учебникъёс, книга ватсэтъёс, шудон пособиос. Дышетӥсь соосты ачиз люка шедьтэ, пӧртэм конференциосысь, Ижкар лавкаосысь басьтэ. Книгаосыз пӧлын катэз тӥясьёсыз но вань шуыса паймемын. Малпасько, со, наверно, не милям уже йырвисёнмы, а вылӥын сылӥсь адямиослэн, если милям вань ке луонлыкмы дышетыны анай кылмес анай кунамы бен ведь, значит, малпано дыр, кызьы ке, может, всё-таки разрешение мед луоз сыӵе. Тани кӧня ке арня гинэ кылиз на, и если сыӵе сюлэмшугъяськонъёс вань ке, конечно, табере кышканы но кутсконо. Валантэм югдур кылдэмын туэ поттэм учебникъёсъя. Котькуд дышетскон книгалы ортчыны кулэ трос эскеронъёсты, куронъёсты быдэстоно, ньыль пумо федерал экспертиза ортчоно, электрон ватсэтъёс, пособиос дасяно. Соку гинэ учебникъёсты федерал списоке пыртоно луо. Выль книгаосын югдур тросаз улосъёсын секыт. Россия президент бордын ужась йӧскалык политикая кенеш тулысозь ни вань могӟетъёсты палэнтон сярысь огкылэ вуиз. 1-тӥ южтолэзесь отын гожтэмын, сыӵе поручение сётэмын федеральной министерстволы, соос кулэ тӥни та юанэз пертчыны, учкыны и сыӵе эффективной система лэсьтыны, асьме региональной учебникъёс мед каньылгес пырозы тӥни та федеральной реестре. Буйгато элькунысь дышетонъя министерствоын но. Кышкатскыны мугъёс ӧвӧл. Прокуратураен дышетскыны лэзьымтэ книгаосты туэ воштозы. Туэ школаосы вуозы дышетскон пособиос, со ньылетӥ класслы дышетскон пособиос удмурт кылъя но лыдӟон книгая, и озьы ик «Ӟеч-а, бур-а, удмурт кыл» линияя нырысетӥ, куинетӥ, ньылетӥ но тямысэтӥ класслы дышетскон пособиос. Но мынам вераме потэ, та дышетскон пособиос учебник кадь ик дышетскон программалэн вань разделъёсызъя лэсьтэмын. Выль дышетскон аре удмурт школаосы куать пумо пособиос вуозы на. Ӧнерчиослэн пусъемзыя, таӵе воштӥськонъёс тодон-валан сётонлэн ӟечлыкез вылын уз шӧдӥськы. Александр Бикузин, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таиз ивортонмы анай-атайёс понна. 3 аресозь пиналъёсъя элькун тӧро кивалтэтэз ӵектонъёс дасяны куриз. Соос герӟаськемын луозы яслиосы инты сюрымтэ покчиослы пособиос тыронэн. Ӵектонъёс дасямын но кутэмын луизы ке, арес но ӝыныысен 3 аресозь пиналъёсын пукись анайёс компенсациос басьтозы. Та дырлы яслиосы путёвка тырмымтэ пиналъёс шаерын 20 сюрслэсь ятыр. Тужгес но пичиоссэ пиналъёсты садэ интыяны зэм но секытгес ик. Матысь дыре но югдур уз воштӥськы. Огъя кунын нылпи садъёсты лэсьтонъя программа туэ йылпумъяське. Бӧрысь вань кужым кошкоз мукет бадӟым югдурез сэрттыны, со школаосты лэсьтонэн герӟаськемын. Пиналъёс одӥг сменаен дышетскыны кулэ. Нош али элькунмылы мукет улосъёсын радъям пособи тыронэн тодматскыны кулэ но лыдъяны, кӧня коньдон кулэ луоз висъяны бюджетысь. Ортчем шутэтскон нуналъёсы элькунысь сюресъёс вылын куинь адями быриз. ГИБДД-ысь ӧнерчиос верамъя, ваньмаз ик шудтэм учыръёсын янгыш луо ӝоглыкъя куронъёсты быдэсъясьтэм водительёс. Куинь нунал ӵоже элькунъя 11 шуккиськон учыр пусъемын, 15 адями сӧсырмиз, соос пӧлын тямыс аресъем пинал. 9-тӥ гудырикошконэ Елабуга-Пермь сюрес вылын ДТП кылдӥз. Кыказ ик машинаосысь адямиос сӧсырмизы, 33 аресъем кышномурт быриз. Шудтэм учыр пусъемын вал 10-тӥ гудырикошконэ Сарапул-Воткинск трасса вылын. 40 аресъем воргорон автомобиленыз бадӟым ӝоглыкен сюрес уртсы кошкиз, бекмыляз. ГИБДД-ын ужасьёс пусъемъя, водитель кышкыттэмлыко йӧн бирдъяськемын вылымтэ. Та муген но солэн улэп кыльыны луонлыкъёсыз ичи вал. Шутэтскон нуналъёс куспын шаерын улӥсь вить адямиослэн банк картаоссы бушазы. Йыртэмасьёс 30 сюрс манетлэсь ятыр коньдон лушказы, ивортӥзы туннэ МВД-ын. Уголовной розыске управленилэн ивортэмезъя, мынӥсь ар ӵоже картаосысь лушкаськон учыръёс сюрслэсь ятыр пусъемын. Полициын верало, коньдонэз лушкась программаос телефонэ сюро СМС яке ММС пыр. Соин тодмотэм номерысь вуэм ивортонъёсты усьтоно ӧвӧл, пусъё МВД-ын. Гурт удысъя но сиён-юон поттонъя министерстволэн выль кивалтӥсез. Со сярысь ивортӥз элькунлэн тӧроез Александр Соловьёв элькун прессалэн фестиваляз. Министерствоен кивалтыны юнматэмын Шаркан ёрослэн тӧроез. Та интыын Александр Прохоров воштоз Сергей Токаревез. Тодады вайтом, со ортчем арысен министр но вице-премьер луыса ужаз. Сергей Токарев озьы ик кылёз элькун кивалтэтын. Ватсалом на, Александр Прохоров вордӥськиз Шаркан ёросын. Йылпумъяз гурт удысъя академиез, ужамын колхозын но, дышетӥсьын но, «Путь Ленина» газетлэн редакторез интыын но. 1998-тӥ арын Шаркан ёрос администрацилэн кивалтӥсез луиз. Бӧрысь 2006-тӥ арысен но та дырозь Шаркан ёрослэн тӧроез вал. Дэри ёросысь «Урожай» стадионын «Комос Групп» огазеяськонлэн гужем спартакиадаез радъяськиз. Озьы ваньбур поттон удысын ужасьёс азинлыко луэмзэс возьматӥзы спортын но. Пыр-почгес Валентина Русаевалэн ивортоназ. «Комос» огазеяськонлэн кичӧлтэмезъя радъям ӵошатсконъёс ӟеч сямлы пӧрмемын ини. Арлы быдэ отчы пыриськисьёслэн лыдзы йылэ, туэ бускель улосъёсысь но вуылӥзы. Сюрслэсь ятыр спортсменъёс нюръяськизы капчи атлетикаын, канатэз кысказы, ӟырдыт нюръяськон пуромӥз семьяос пӧлын но. Азьвыл дасяськытэк, та ӵошатсконъёсы пыриськыны секыт. Ночной сменэ но мыноно ке, всё равно ветлӥськомы, время шедьтӥськом кӧня ке. А если кыкетӥ сменае мыноно ке, всё, уже тэ ум ни быгатӥське, ну, кызь. Нылмы тренировкае мынӥсь, раз мынӥсько, второй сменэ ке ужан мынӥсько, ӵукна ветлӥсько. Котькыӵе удысъёсын вормонъёс басьтыны юрттэ спорт но. Соин та ӵошатсконъёсы асьсэос кивалтӥсьёс но мылысь-кыдысь пырисько. Нош со дыре Дэриысь стадионын кужымзэс мертазы зэмос воргоронъёс. Огкылысь ужаса, ӵошатскыса, вормыны но капчигес. Малы оскод? На силу, надежду нашу. На дружбу, на коллектив. Зол-а коллективды тӥляд? Пока что дружный, сколько лет работаем уже, дружный коллектив. «Комос» огазеяськонэн радъям ӵошатсконъёс туэ тямысэтӥзэ радъяськизы ини. Тросэз пусъё: ужрад зэмос праздниклы укша. Уго ӵапак татын одӥг сюрес вылын пумиськыны быгато кивалтӥсь но, огшоры ужась но. Очень правильно, если бухгалтер встретится с менеджером по продажам уже не в формате деловых отношений, а в формате где-то на дорожке, в спортивном зале. Неформальное общение сплачивает коллектив, оздоровляет коллектив спорт. И мы уже много лет занимаемся этой темой и планируем не останавливаться. Котькыӵе ӵошатсконъёсын сямен ик, татын но вормиз кужмоез. 15 командаос пӧлысь ваньзэс азьпалтӥзы «Удмуртская птицефабрика» огазеяськонын ужасьёс. Туннэ ини соос нош ик выль стартъёслы дасясько. Валентина Русаева, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Шутэтскон нуналъёсы огазе люкаськылӥзы пӧсь интыосын Афганистанын, Чечняын, Осетиын, Таджикистанын, Дагестанын службазэс нуэмъёс. 2008-тӥ арын шаерамы кылдытэмын вал нимысьтыз огазеяськон — Ассоциация ветеранов локальных войн. Со дырысен ожгарчиос трос уж но патриотизм ӧрын юртто бырем солдатъёслэн анайёссылы, кузпалъёссылы. Ассоциацилы кивалтӥсе быръемын Александр Соловьёв. Шутэтскон нуналъёсы со вуылӥз Балезиное. Пӧсь интыос пыр потэмъёс арлы быдэ Балезинолэн шор площадяз люкасько. Та ёросын гинэ соос ог 500 котыр. Ожгарчиос буре вайо быремъёсты. Воргоронъёс вӧзын палэнысь музъемын улонысь кошкем ожгарчиослэн анайёссы, кузпалъёссы. Соос табере семья кадь, секыт улон учыръёс золгес герӟало. Нош таӵе нуналъёс ватсаса луонлык сёто пумиськонъёслы, тодэ ваёнъёслы. Удмуртиысь калык писатель Вячеслав Ар-Серги Сергей Есенин нимо медален пусъемын. Со литературая огъя Россиысь данъет луэ. Сӥё-дано ужрад Есенинлэн вордӥськем интыяз, Рязань улосысь Константиново черкогуртын ортчиз. Отын тодмо ӟуч поэтлы сӥзьыса музей-заповедник усьтэмын. Ватсалом на, туэ Сергей Есенинлэн вордӥськемез дырысен 120 ар тырме. Киров улосысь Слободской ёросысь Гырдор гуртын удмуртъёслэн Выль ӝук улос праздниксы ортчиз. Отчы бускель шаерысь тросаз ёросъёсын улӥсь удмуртъёс пыриськизы. Кисьмам емышъёслы но выль ӝукез веръянлы сӥзем шулдыръяськонэ элькунысьтымы но делегация вуылӥз. Праздникын адӟытонъёс, вузкаронъёс радъяськизы. Ватка удмуртъёс вашкала сям-йылолъёсъя ӵошен шулдыръяськизы, мылкыд басьтӥзы. Кельшиз. Бадӟым уж лэсьтэмын со. Со кулэ отын улӥсь удмуртъёслы нырысь ик. Ну и, конечно, со возьматӥське, асьмелэн сямъёсмы, йылолъёсмы возьматӥське егитъёслы. Соос мед кылёз соослы сыӵе асьмелэн сямъёсмы, мед адӟозы шуыса. Соиз умой. Гужем узыр вал бускель улосъёсын улӥсь удмуртъёс дорын ортчем ужрадъёсын. Туэ нырысьсэ вашкала удмуртъёслэн гуръёссыя «Чакара» фестиваль Калтаса ёросын ортчиз. Крезьгуро ужрад карын Чакара гурезь вӧзын жингыртӥз. Фестивале Башкортостанысь, Татарстанысь, Марий Элысь, Киров, Томск улосъёсысь, Пермь шаерысь, Екатеринбургысь но Нижневартовскысь ансамбльёс пыриськизы. Шумпотыса пумитаськом тӥледыз удмурт корка дорамы. Куриськом веръяны милям бусыын будэтэм няньмес. Тазьы удмурт сямъя нянен но шулдыр кырӟанъёсын пумитазы калтасаос лыктэм куноосты. Паймытӥз праздникез усьтон ужрад. Люкаськемъёс вашкала дауръёсы огдырлы вуылӥзы кадь. Со фестивальлы аспӧртэмлыко йӧскалык шӧм пыӵатӥз. Нош собере ини сцена вылын кырӟан-эктон гуръёс жингыртӥзы. Туж шумпотыса вуимы, капчи мылкыдэн, кызь сюресэз капчи карыса лыктӥмы. Сыӵе пумитамзы, ну, таӵе удмуртъёсты гажаса ӝутэмзы туж милемлы кельше, шуод-а. Фестивале трос калык лыктӥз. Кырӟась-эктӥсьёс гинэ 600-лэсь трос люкаськизы. Ваньмыз шумпотыса но ӝутскем мылкыдын пыриськизы. Сцена вылысь лыктӥсь шунытэз, чеберлыкез калык дунъятэк ӧз кельты. Котькуд кырӟан-эктонэз зол кичабонъёсын пумитазы. Фестивальын кузёяськем мылкыдъя вераны луэ: калык но, коллективъёс но та выллем люкаськонъёсты витё, соослы кулэясько. Туж данъяськиськомы, что та быдӟа удмурт праздник удмуртъёс понна, и удмуртъёс асьсэос шумпотыса люкаськемын, сюлэмазы шумпотон соослэн, и милям но бурдъёсмы будэмын, бурдэн лобыса бертоно кадь ини. Фестиваль паймытӥз узырлыкеныз. Ваньмыз удмуртъёс люкаськемын ке но вал, котькудӥзлэн аслаз гуръёсыз, сям-йылолъёсыз, озьы ик аспӧртэмлыко дӥськутэз. Туэ фестивальлэн географиез паськытаз, ужрадэ Томск улосысь удмуртъёс вуизы. Чувствуется локоть. Я почувствовала себя человеком именно этой национальности. Я думаю, откуда во мне вот это вот бурлящее, экстравагантное всё такое? Оказывается, я удмуртка. Фестиваль азе пуктэм ужпумъёс вылесь ӧвӧл. Со удмуртъёсты люкан, ог-огмылэсь аспӧртэмлыкмес, чеберлыкмес дунъян-валан но азьланяз огкылысь улон. Нош «Чакара» — огазеясез. Милемлы Инмар котьку но юрттоз, луоз улонэз кузь, паськыт, ӟужыт, тӥни та «Чакара» гурезьлэсь но ӟужытгес, солэн кужымез мед пӧрмоз, мед луоз, мед кылдоз. И со гурезь быдӟа удмурт калыклэн кужымез мед луоз. Фестиваль йылпумъяськиз, со эшшо одӥг пол возьматӥз: удмуртъёс одӥг мылкыдын уло, огазеяськыса, ваче ки кутскыса. Сыӵе мылкыдын гурезь йылэ тубон но капчиен сётске, сюлмын крезьгур жингыртэ, пыдъёс капчиен азьлань вамышто. Вуоно арын «Чакара» фестиваль Пермь шаерын ортчоз. Юргис Алексеев, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Берпуметӥез ивортонмы куазь сярысь. Синоптикъёс верало, кутскем арняе термометръёс 17–22 градус котыр возьматозы. Ӵуказе интыен-интыен зороз, арня шоре но покчиарняе гинэ кот куазьлэсь шутэтскыны луоз. Бӧрысь циклонэн ӵош дорамы выльысь зоръёс вуозы но кезьытгес кариськоз. Таӵе иворъёсын тодамы кылёз кутскем арнялэн нырысетӥ ужан нуналыз. Пумиськом ӵуказе ӵукна огдышем дыре. Ӟеч луэ.